Hello students, wishing a very good morning to you all. Let's continue our class with our grammar portion again. That is chapter 6 noun. Vawisun chapter 6 noun ei inchuk ding a nih aw. Noun chu iem a na, noun chu iem a na ei ti chun, thil hming hrim hrim, hringna nei le nei lo nina khawm ni sien la noun ti a nih. Noun chu hming a ni tawp. Noun chu example in like Delhi maw, ti dam khaw hming hai dam, ka hming khawm Joyce nih. Khang bawkin chu khawm chu noun nih. Hming a ni tawp noun chu, ramsa hming hai khawm lo va ni sien la, nina khawm ni sien la, nina khawm ama chu chairman a nih. Chuong bawk chun ama chu council chairman a nih, annawleh ama chu committee member a nih. Maw, khang hai po po khawm a noun vawng a nih. Chu, khang hai po po noun vawng a nih a. Whether it is living things or non-living things maw. Hringna nei le nei lo khawm ni sien la, hmu thei lo le them thei lo khawm, ei hmu thei naw khawm, ei them thei naw khawm, hming hrim hrim a ni chun chu noun a nih el. Number one, concrete noun. Concrete noun iengzam a um a ei ti chun, concrete noun pali a um. Concrete noun pali hai chu ieng am an na, proper noun, common noun, material noun, collective noun. Maw, proper noun iengzam a um a, I mean concrete noun iengzam a um a, concrete noun pali a um a, chuonghai chu number one proper noun, number two common noun, number three material noun, number four collective noun. Proper noun chu iem a na? Proper noun chu thil hming am a nih. Mihriem hming am a nih, hming bik nei, inṭawmpui nei lo hai an nih. Entirna Tuiruong, Delhi, London, Churachandpur, hienghai po po. Proper noun chu iem ei ti a, hming bik nei, hming a tum bik a va nei hai kha. Tu dam hin, mihriem ei va ti chun chu proper noun a ni thei nawh. Mihriem chu iem a na, mihriem chu hming dang dang ei nei maw. A ṭhen an hming chu Jacob a na, a ṭhen Jesai a na, khang hai kha hming dang dang ei va nei, mihriem chu proper noun ei nei thei nawh. Ana chu hieng Tuiruong, Delhi ti hai dam hi an hming bik a va um maw, mi a dangin an inṭawmpui thei ta nawh. Khang hai kha proper noun ei ti a nih. Common noun, common noun chu iem a na ei ti chun, common noun chu thil am a nih, mihriem am a nih, tam takin an inṭawm hai chu a nih chu. Chuong bawkin proper noun chu inṭawmpuitu nei lo, common noun chu mi tam takin ei inṭawmpui hai hi common noun a nih. Example, nuhmei dam, nuhmei, pasal, mihriem. Nuhmei chu iem, nuhmei chun hming dang dang a va nei. Pasal chun hming dang dang an va nei. Khang hai a tam takin an inṭawmpui hai kha common noun. Material noun, thil tam tak hmangruo ei hmang a um a, chuonghai chu material noun ti a nih. Entirna tui, thir, rangkachak, lung, meihawl, phaiphin, lung le a dang dang. Material noun chu iem a na ei ti chun hmangruo ei hmang hlak maw. Tu dam hin inbuolna hmangruo dam ei hmang a, material hmangruo mihriemin ei poimaw em em a nih. Khang hai hming kha iem a na ei ti chun, khang hai kha iengtin am ei ko hlak a ei ti chun material noun. Collective noun, pawl hming tam tak a um a, chuonghai chu collective noun ti a nih. Pawl hming chuonghai chu iem ei ti a, collective noun. Entirna ding kohran ti dam, brigades, platoon ti dam maw, platoon tu dam hin sipai hai platoon dang dang a um a nih. Khang hai kha iem ei ti chun collective noun. Kohran chu EFCI dam ei um a, PCI dam ei um a, ICI dam ei um a. Khang hai kha ei ṭhe naw, khang hai kha iem ei ti chun collective noun. Concrete noun siem dan. Concrete noun siem dan chi thum a um a, chuonghai chu a hnuoia hai hi an nih. Concrete noun pahni inkawpin noun pakhat an siem hlak a, a hmasa lem chun a hnuhnung lem a hrilfie hlak. Amiruokchu thumal pakhat single entity anga hmang a ni leiin ziek kawp ding a nih. Entirna, noun le noun inkawp bawk a, noun le noun inkawp a, noun bawk siem dan. Concrete noun siem dan pali, chi thum a um a. Chuonghai chu concrete noun pahni inkawpin, concrete noun chu iem an ta ei ti chun, kha concrete noun chu iem, concrete noun chu chi li a ṭhe naw thei a na. Chuonghai chu concrete noun chi li, concrete noun siem dan hai chu, concrete noun pathum hai, noun pahni hai inkawpin, a hmasa lem chun a hnuhnung lem a hrilfie a. Chuonghai chu thumal pakhat single entity anga a ni leiin ziek kawp ding a nih. Example in concrete noun le noun inkawp a noun bawk siem dan. Tu dam hin Number 1 example, tui plus khur maw. Tuikhur, iengtin am ei ti a, tui chu lamdang. Tui chu tui a ni el, water a lamdang. Khur ei ti chun khur khawm ei cho thei a. Annawleh, khu va a zun khur pa khawm ei ti thei a. Ana chu hi ngai pahni lam kawp hin iem a siem ei ti chun tuikhur. Khawm hi noun a na, khawm hi noun a nih. Hi ngai pahni inkawp hin noun bawk a siem. Maw, example in, number 2, vawk plus sa. Vawksa maw. Vawk chu vawk a ni el, vawk chu rannung hming. Sa chu iem, sa chu mengte sa khawm ei ti thei a, ui sa khawm ei ti thei a, a dang dang ei ti thei. Khawm hin kawk dang a nei a, khawm hin kawk dang a nei. Ana chu hi ngai pahni inkawp hin lam pakhat an siem, noun pakhat an siem. Chu chu noun le noun inkawpa noun bawk siem dan a nih. Tui plus khur. Tui chau hi a ni chun chu, hi tui chau hi a ni chun chu iengtin am, tui chu a lamdang. Khur chau a ni chun chu, khur khawm chun a lam a dang. Ana chu an pahni hin an hung kawp hin iem an siem ta, noun pakhat an siem ta. Chu chu noun le noun inkawp bawka noun siem dan. Vawk chu iem, vawk chu, hi lai hin chu vawk chau a la ni el. Sa chu, sa le ei hang plus kawp chun ieng am ei ti chun vawksa. Maw, anni pahni inkawp hin iem an siem nawk a, an pahni inkawp hin noun pakhat an siem nawk. Hi noun pahni inkawp hin, anni pahni hin noun pakhat an siem nawk. Chu chu noun le noun inkawpa noun bawk siem dan a nih. Concrete noun pahni, a hmasa lem chu a hrilfietu adjective, ngirhmuna ngir a ni si a. Thumal pakhat single entity anga hmang a ni bawk si. Ziek kawp remchang si lo a um chuong laia ṭhenkhat chu a hnuoia hai hi a nih. Rangkachak kutsebi, thir lunghlu, rawhai haw, thirhai haw, thir thingrem, ti le tuirung, vadung India, tuipui Manipur, a dang dang, a sa sa, a ru ru le a dang dang ti hai hi an nih. Tu dam hin concrete noun pahni a hmasa lem chu a hrilfietu adjective ngir a ni si, thumal pakhat single entity anga hmang ni bawk si, ziek kawp remchang si lo a um a chu. Hi ngai hi chu, hi noun hai hi chu ei ziek kawp a remchang. A san chu hi noun hai pahni hin noun pakhat an siem. Ana chu, number 2 a ding chun concrete noun pahni hai chu hmangin, a hrilfietu adjective, thumal single entity anga hmang ni bawk si, ana chu ziek kawp remchang lo a nih. Tu dam hin thir thingrem ti hai, tuirung vadung ti hai po po hi. Dang dang an va nei. Khang hai tam takin an inṭawmpui hai kha common noun. Material noun, thil tam tak hmangruoa ei hmang a um a, chuong hai chu material noun ti a nih. Entirna, tui, thir, rangkachak, lung, meihawl, phaiphin, lung le a dang dang. Material noun chu iem a na ei ti chun hmangruoa ei hmang hlak maw. Tu dam hin inbuolna hmangruo dam ei hmang a, material hmangruo mihriemin ei poimaw em em a nih. Khang hai hming kha iem a na ei ti chun, khang hai kha iengtin am ei ko hlak ei ti chun material noun. Collective noun, pawl hming tam tak a um a, chuong hai chu collective noun ti a nih. Pawl hming chuong hai chu iem ei ti a, collective noun. Entirna ding kohran ti dam, brigades, platoon ti dam maw, platoon tu dam hin sipai hai platoon dang dang a um a nih. Khang hai kha iem ei ti chun collective noun. Kohran chu EFCI dam ei um a, PCI dam ei um a, ICI dam ei um a. Khang hai kha ei ṭhe naw, khang hai kha iem ei ti chun collective noun. Concrete noun siem dan. Concrete noun siem dan chi thum a um a, chuong hai chu a hnuoia hai hi an nih. Concrete noun pahni inkawpin noun pakhat an siem hlak a, a hmasa lem chun a hnuhnung lem a hrilfie hlak. Amiruokchu thumal pakhat single entity anga hmang a ni leiin ziek kawp ding a nih. Entirna, noun le noun inkawp bawka, noun le noun inkawpa noun bawk siem dan. Concrete noun siem dan pali, chi thum a um a. Chuong hai chu concrete noun pahni inkawpin, concrete noun chu iem an ta ei ti chun, kha concrete noun chu iem, concrete noun chu chi li a ṭhe nawi thei a na. Chuong hai chu concrete noun chi li, concrete noun siem dan hai chu, concrete noun pathum hai, noun pahni hai inkawpin, a hmasa lem chun a hnuhnung lem a hrilfie a. Chuong hai chu thumal pakhat single entity anga a ni leiin ziek kawp ding a nih. Example in, Noun le noun inkawpa noun bawk siem dan. Tu dam hin number 1 example. Tui plus khur maw. Tuikhur. Iengtin am ei ti a, tui chu lamdang. Tui chu tui a ni el, water a lamdang. Khur ei ti chun khur khawm ei cho thei a. Annawleh khuva a zun khur pa khawm ei ti thei a. Ana chu hi ngai pahni lam kawp hin iem a siem ei ti chun tuikhur. Khawm hi noun a na, khawm hi noun a nih. Hi ngai pahni inkawp hin noun bawk a siem maw. Example in number 2, vawk plus sa. Vawksa. Tuikhur. Iengtin am ei ti a, tui chu lamdang. Tui chu tui a ni el, water a lamdang. Khur ei ti chun khur khawm ei cho thei a. Annawleh khuva a zun khur pa khawm ei ti thei a. Ana chu hi ngai pahni lam kawp hin iem a siem ei ti chun tuikhur. Khawm hi noun a na, khawm hi noun a nih. Hi ngai pahni inkawp hin noun bawk a siem maw. Example in number 2, vawk plus sa. Vawksa maw. Vawk chu vawk a ni el, vawk chu rannung hming. Sa chu iem, sa chu mengte sa khawm ei ti thei a, ui sa khawm ei ti thei a, a dang dang ei ti thei. Khawm hin kawk dang a nei a, khawm hin kawk dang a nei. Ana chu hi ngai pahni inkawp hin lam pakhat an siem, noun pakhat an siem. Chu chu noun le noun inkawpa noun bawk siem dan a nih. Tui plus khur. Tui chau hi a ni chun chu, hi tui chau hi a ni chun chu iengtin am, tui chu a lamdang. Khur chau a ni chun chu khur khawm chun a lam a dang. Ana chu an pahni hin an hung kawp hin iem an siem ta, noun pakhat an siem ta. Chu chu noun le noun inkawp bawka noun siem dan. Vawk chu iem, vawk chu, hi lai hin chu vawk chau a la ni el. Sa chu, sa le ei hang plus kawp chun ieng am ei ti chun vawksa maw. Anni pahni inkawp hin iem an siem nawk a, an pahni inkawp hin noun pakhat an siem nawk. Hi noun pahni inkawp hin, anni pahni hin noun pakhat an siem nawk. Chu chu noun le noun inkawpa noun bawk siem dan a nih. Concrete noun pahni, a hmasa lem chu a hrilfietu adjective, ngirhmuna ngir a ni si a. Thumal pakhat single entity anga hmang a ni bawk si. Ziek kawp remchang si lo a um chuong laia ṭhenkhat chu a hnuoia hai hi a nih. Rangkachak kutsebi, thir lunghlu, rawhai haw, thirhai haw, thir thingrem, ti le tuirung, vadung India, tuipui Manipur, a dang dang, a sa sa, a ru ru le a dang dang ti hai hi an nih. Tu dam hin concrete noun pahni a hmasa lem chu a hrilfietu adjective ngir a ni si, thumal pakhat single entity anga hmang ni bawk si, ziek kawp remchang si lo a um a chu. Hi ngai hi chu, hi noun hai hi chu ei ziek kawp a remchang. A san chu hi noun hai pahni hin noun pakhat an siem. Ana chu, number 2 a ding chun concrete noun pahni hai chu hmangin, a hrilfietu adjective, thumal single entity anga hmang ni bawk si, ana chu ziek kawp remchang lo a nih. Tu dam hin thir thingrem ti hai, tuirung vadung ti hai po po hi. Abstract noun chu iem a na ei ti chun thil hming am a nih, nina hming am a nih, hmu thei lo le them thei lo. Abstract noun chu thil hming khawm, hming a um ana chu hmu thei, ei hmu thei naw maw le ei them thei naw hai chu iem ei ti a, abstract noun. Example, lalna ka hril ta kha, chairman nina, hotu nina, lungngaina, beidongna. Ei feel hlak a nih, we can feel that ei lungngai hai maw. Ei lungngai hai, ei feelings thei hai kha ana chu, ei hmu thei naw, ei them thei naw. Tu dam hin ama pa saw hotu a nih. Example in teacher ka nih. Ka teacher nina kha, chu chu noun a nih, ana chu iem ei va them thei naw maw. Khang hai kha iem a na ei ti chun abstract noun. Abstract noun siem dan. Suffix na ziek a thumal hai hi adjective root le verb root a belsain abstract noun ei siem hlak. Example, abstract noun siem dan aw. Verb plus na maw. Verb chu iem a na ei ti chun thil thaw lai, action words maw. Verb chu action words a na, verb le verb plus na. Verb chu iem a na, lai hin don. Iengtin am abstract noun chu ei siem hlak a, verb plus na. Hi verb a na, na. Na don chu iem, answer maw. Hi hi verb a nih. Plus na. Hi hi thumal dang a na, hi hi thumal dang a nih. Don ei ti chun answer. Na ei ti chun, ei va sik a na am a naw le thil dang khawm a kawk thei. Ana chu hi ngai pahni inkawp hin iem a siem ei ti chun abstract noun, donna. Tu dam hin a naw le answer, teacher hai kuoma answer i va pek khan, i va hril khan, answer i va hril khan, i donna, i answer kha i hmu thei naw. Ana chu hi iem a na ei ti chun chuonghai chu abstract noun. Hmu thei lo le them thei lo khang ang noun hai kha, hming nei ni bawk se kha khang kha abstract noun ti a nih. Number 2, hriet plus na. Hrietna. Hriet chu iem a na ei ti chun verb maw. Teacher han dam thil an mi hril a, ei lo hriet hai kha kha hriet. Hriet plus na, hrietna. Hi hrietna hi i va hmu thei, i them thei, i them thei naw. Hi hi iem a na ei ti chun abstract noun. Hienghai, hi verb le na inkawp hin iem a siem hlak a, abstract noun a siem hlak a nih.